E te whānau, kua piri tonu mai tō tātou rangatira, Tīmoti Karetu. He pātai ki a koe, e ora ai te taumata kōrero, ngā paepae, me whakaae te wahine tū ki te kōrero? Nē. He aha ai? Ki tēnei wā, i tēnei wā, kei te whaka, he wāhi nui tō te wahine i runga i te marae, mena i moe ana ia. Kei te kī atu au ki ngā wāhine, kei a koutou te mana whakanoho i te tāne. Ka rite whakamahia e koutou. Ka noho koutou, ka whakarongo, ka hōhā koutou i ngā whaikōrero, ka tukuna tonuhia e koutou, kia pahupahu i konā, pahupahu ai, ā, ka riri ko koutou mō te kore noa iho. Kei a koutou te mana whakanoho. Ka tāmi te tangata i whakaaro, oh, e minamina ana ngā iwi ki ahau, me kōrero anō ahau. Ko te mate o ngā tāne, kāre i te mōhio kei te wahine tērā mana. Kei te pōhē ngā tāna, tāne, kei a rātou anake te mana o runga i te papa. Engari kei ngā wāhine anō tētahi taha. Mēnā kei te noho ngā wāhine e tōpū, e āhua tōpū ana, ka mutu kei te hōhā ki ngā kōrero a Kereama, tū mai waiata. Kua kite au i tērā, ā. Oh, David Seymour. Kua, ka, kua kite au i roto i tōku whānau i te haere te, i, i, i mate a taku koroua, ka haere tētahi koroua, kōrero ana, kōrero ana, ka tū tētahi o aku whanaunga, ok, kua mutu e, me waiata tātou, nē, ka, ka waiata. Mm, engari kāre i te kaha kitea. Āe. Ki ō whakaaro, me manawa ū ngā marae ki ō rātou tikanga, Me āhua māmā rainei e ora ai ngā tikanga. Kei a ratou tera. Kaua ma tau e whakatau he aha te aha engari, ki a au nei mena ka taea te pupuri i runga i te māmā, i te mārama ki te ngā reanga kei te tū mai, puritia. Ki te kore kua mate ki te whakahāngai ki tēnā reanga, ki tēnā reanga. Ko tētahi tikanga kua kitea whānuitia i ēnei rā nei ko te whakapāho mataora i te tangihanga. He aha ō whakaaro? Āe kāo rānei. Ko te tūmataiti o te whare mate kei a rātou tērā, kina kei te pīrangi rātou kia noho, kei, kei a rātou te mana, kei te whare mate te mana, ki te whakaae, ki te kore rānei e whakaae. Engari i ēnei wā o te korenga i taea o wētahi whanaunga te hoki mai, nē, mā reira anake pea e taea e rātou te, te kanohi kitea o. Ko te aroha, nē. Āe, o te aroha, āe, i runga i te aroha, āe, āe. Pēhea tēnei, e ora ai ngā marae? Me kaua au kōrero mō tētahi rohe, mō tētahi iwi, engari e mōhio ana au ki ētahi, ki ētahi kāinga, e rua, e toru ngā marae. Me merge koutou, e ora ai ngā tikanga, e ora ai ngā kawa. Oh, e pae neke. Ā, he pae neke, erangi e toru, e whā ngā marae i te kāinga kotahi. Me, me, me whakakotahi koutou. He ao whakaaro ki tērā. Ehara tērā te whakaaro mai, mana motuhake tō tēnā marae, tō tēnā, tō tēnā. Mana motuhake ki te kāinga. Āe, tika. Koira te uaua, nē, koira te uaua o wētahi o ngā āhuatanga nei. E kore, e kore au e haere ki te marae o Kerama ki atu, ei, me whakakotahi tātou. Āe. Erangi tātou te iwi Māori kei te hāmama i ngā matatini katoa, kotahitanga, kotahitanga. Kāre e taea te kotahitanga te ao Māori. I runga tonu i tō tātou whakapono he mana tō tēnā, he mana tō tēnā, he mana tō tēnā. Kia mate rawa tērā whakaaro ka taea anō pea ka taea tēnā o te whakakotahi. Kei te pai te wawata. Pai ana te wawata? Āe, pai ana te wawata. Hei whāinga mā tātou? Ki te kore he wawata. Āe, tika. He aha te hua o te ora mai ki te ao? Anei tētahi atu whakaaro, a Hawaiki Hou. I roto i te ao, i roto i tēnei Hawaiki Hou, ko te marae a te Māori, ko te internet. Ko ngā pae pāpori, ko Pukamata, koirā te marae o te ao Māori. He aha whakaaro? Oh, e mahi tēnā ao Māori i tāna mahi. Tino kore nei koe e whakaae ki tērā whakaaro? Tino kore au e whakaae ki tērā, mēnā ko au te, mēnā i te ora tonu au i tērā wā. E kore pea tērā e pā mai i tēnei wā, nā te mea kei te āhua kaha tonu ngā marae. Engari i roto pea i te wai ka hua i roto i te 50 tau, nē, kua kore nei tātou katoa i konei, ko a koutou, ko ngā mokopuna kei te kī me pēnei, me pērā, me pērā. Āe, he, he uaua, kia hoki nei au ki te taha ki ngā wāhine o runga i te marae. Kei te wahine te mahana Te mana tuku mai te tangata ki runga i te marae, nā runga i tana reo, nē. Kei a ia te tikanga o te whakaroro i ngā whaikoro mā runga i tana tangi. I te wā kei te tū te wahine e tangi ana, kāre te tāne āhei te tū ki te kōrero. Nē. Kia noho rawa te wahine, noho ki runga rānei i te marae, ka haere ki te noho rānei i te nohonga ngā wāhine, kei te wahine te mana. Ko te mate o ngā tāne o tēnei wā, kāre i te mārama. ki ngā āhuatanga o te mana wahine, o te mana tāne i runga i te marae. Kei te pōhēhē ngā tāne nō rātou anake. Nō reira kei te, kei te puta tētahi ao wāhine ki te kore ngā tāne e tūpato. Ka takahia mai ngā wāhine. Kei, ka riro. Āe. Ko roa rawa ngā wāhine e pēhia ana e te kuare o te tāne. Ehara i te mea kei te pīrangi te tāne kia pērā, e kore nōna e mōhio. Tika, tika. Ara kē, ara kē, ara kē, ara kē. Kei te kite au wēnei e noho nei, e whakaaro ana, āe rānei, kāore rānei. Tiro atu, tiro atu ki ō rātou kanohi, āe, āe. Kei te kōrero mō, ā, mō Hawaiki hou, ko Kupe te kaiārahi i a tātou ki tēnei Hawaiki. E ai te kōrero. Nā, e kōrero ana, e kōrero ana koe ki, ki a mātou, ō tamariki, Korekore ko Atareta, a Wairaini, Manawa Pōhatu, ngā kaiārahi i tō tātou iwi ki, ki taua Hawaiki hou. He aha? E ai ki a Tā Tīmoti Karetu, te ohoaki, ngā mātāpono hei kawe mā ngā tamariki nei ki Hawaiki hou. Kia pono ai tō kī he Māori koe. Nē? Kia konei, kia pono ai tō kī he Māori koe. Ko ētahi āhuatanga me pupuri, e kitea ai he Māori koe. Ko to reo kātahi. Ko ta manaaki te tangata, e kore pea tērā e ngaro. Taku wawata. E kore pea tērā, te manaaki te tangata te mea, he mea nui ki a tātou. Te tangi o tātou mate ka toru. Ka, ka, ki au nei, ko ērā āhuatanga kia noho tonu, kei reira te ātaahuatanga o te ao Māori kei roto i ērā āhuatanga. Nō reira, ki te puritia wērā i roto i ngā āhuatanga hou o te wā, Tino Hawaiki hou tēnā ki ahau. Kia ora. Ka puritia tonutia te mauri o te ao Māori ahakoa rere nei te wā. Ae. Ki te ū tonu ērā mea e toru, Ae. te reo, te manaaki i te tangata, Te aroha ki o tātou mate. Aroha ki o tātou mate. Ka, i, kia kore mōku anō, i te tau, ka hoki mai au i Rānana, ka tono i te, tētahi tūranga i te whare wānanga o Ōtautahi, ka awhiwhi, nē. Ana, ka tūpono taku kite i te korona, ka kī atu, oh, he mahi hou tāku, kei te haere au te Waipounamu. Ka kī mai kia, I haere ana koe i te aha? Kī atu, kei te haere au te whare wānanga, whakaako ai. Ka kī mai kia, Ō mate kei konei. He aha tō haere ki reira? Kāre ō mate ore? E noho, te tiaki i ō mate. Mai i taua wā, tae mai ki tēnei, e mau ana i au tērā kōrero. Ā, tino māroki tērā whakaaro. Nō reira, e kīia ana ia, ō mate kei konei, e kīia ana ia me noho mai koe ki te manaaki, ā, ki, ki te manaaki ngā mate o te wā, e kīia ana ia, kaua haere ki reira, kei te mōhio mātou ki ō, ki ngā mate kei roto i tō kāpata, mā mātou koe e manaaki. Ko ērā, ko ērā pea te whānuitanga o te kōrero, nē? Anei kē koe, nō konei koe, nē? Mā wai a konei e tiaki, ka haere koe ki reira, koira kē te kaupapa, nē. Ko te, engari ko ērā momo kaumātua kua kore, hei paku kī noa ake ki a tātou, ei, e koe, me pēnei, me pērā, me pērā. Otirā, whakaarohia ake, haere te mea me whakapono mai koe. Engari whakaarotia ake e koe, me kore e tūpono, ā, ka hāngai ki tōu nā, ki tōu nā wā, ki tāu nā noho, ahakoa kei hea. Ko te, he māmā te kōrero, pēnei i a tātou, he māmā te whiu i te kōrero, whakaputa mōhio, he māmā, engari i te mutunga iho, me āhua pono anō tātou ki tā tātou i kī ai. Tika. Āe. E te whānau, koia anō te hōtaka o Something for the People, mēnā i pai ki a koe, subscribe, like, kōnui, ērā mea katoa, tukuna mai ō whakaaro mā ngā tākupu, he tino pai tērā. Something for the People, ka kite!